Siapa yang mau buka jeruk? Abang pengen lihat jawara saya? Wah iya dong bang. Tong, nih bang jawara saya. Ini jawara abang? Lah iya dong. Saya kira pentil jamu bang. Lu dikatain pentil jamu dong. Mau beli pita di Tangerang, kita dibawa sampai ke Bitung. Dengerin bang. Pasang mata biar terang di jurut di sana Bitung. Bang beli jamu dibawa pulang, jamu Cina terkena lampu. Bang saya punya ilmu bisa ngilang tapi syaratnya. Kenapa tuh bang? Kalau lagi mati lampu. Wah ini dong biar dia ketakutan. Tuh lu lihat. Nih juragan. Kecil-kecil cabai rawit juragan. Lihat. Tuh. Nih bang tukang minta-minta bawa kaleng salah jalan ke sumur-sumur. Saya minta abang sama rombongan jangan melek. Kalau melek nyesel seumur-umur. Lah. Tuh bang. Kalau kelamaan nyontek lu bisa banget apa yang ngajarin sih? Itu masih kita doang bang. Segitu doang, mana punya abang? Bang, bang kalau begitu nih kita juga udah nyiapin bang. Oh ini punya jawara abang? Ini jawara saya, kenapa bang? Bang buah jagung dibungkus koran, koran dibaca di waktu pagi. Nah gua bingung, gua heran. Kenapa? Ini jawara apa tusukan gigi? Wah. Kecil amat. Abang kalau ngomong jangan sembarangan bang. Lah iya. Bang, pergi ke muara di waktu pagi, bawa bakul isinya air. Jadinya bang, abang bilang di jawara saya kita suka gigi. Hati-hati bang, sekali pukul, biar abang bisa doer. Lempeng banget kalau ngomong. Coba gue lihat. Bang, di pasar minggu banyak kedebung, kedebung ada di pinggir empang. Jadinya? Bukan lagu, bukan sombong, ini jurus titisan jampang. Waduh, titisannya jampang, ini baru jampang, belum pitu. Bang, naik perahu nyari buaya, lihat ketemu ikan mujair. Terus? Abang belum tahu siapa saya punya ilmu jalan di atas air. Oh, saking hebatnya. Airnya cetek. Ya, itu bapak saya juga bisa ilmu cetek mah. Wah, tuh, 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 wah, tuh, iya lu. Waduh, waduh. Pegangin. Sombong banget kecil-kecil. Pegang bang. Nah. Abang lihat yang boloknya bang. Agak sembarangan. Waduh. Itu bolok udah kayak langsing diputer-puter. Tuh bang. Temenin dong. Cuma segitu doang. Abang belum tahu. Bang kalau sakit makannya bubur, kalau udah sehat boleh makan jengkol. Gak apa-apa bang. Dengerin kalau lupa ya. Jangan lupa anak dituntun kalau lewat jembatan layang. Terus? Gak apa-apa kita lupa sama pantun, asal jangan lupa sama sembahyang. Ya. Ini buat dia, buat abang beda lagi. Apa buat saya bang? Jangan lupa anak dituntun. Terus? Kalau lewat jalan pematang. Jadinya bang? Gak apa-apa kita lupa sama pantun. Terus? Asal jangan lupa sama bayar utang. Ya. Jujur banget kalau ngomong. Bang kalau sakit makan bubur, kalau udah sehat boleh makan jengkol. Jadinya? Maaf bang, saya sedikit tak kabur, ini jurus saya yang paling pangkal. Abang jadi orang jangan sombong. Gak apa-apa bang, saya sombong. Bang mendingan sekarang gini aja. Bang jalan-jalan ke sini. Pakai baju warna hitam. Kalau emang mau berani, ayo kita berantem. Ntar dulu bang. Lah kenapa bang? Abang ngajakin saya berantem. Lah iya, emang apa bang? Bang jari tangan gua ada 5, ada jempol, ada jari manis. Lu nantang tapi gua terima. Kalau ketapol lu jangan nangis. Jangan nangis lo. Bang di muara ada anak kancil, biangnya ada di gunung situ. Abang jadi jawara badan kecil, mendingan pulang cuci kaki terus tidur. Bang kalau hitam katakan hitam, kalau putih katakan putih. Lu tukang berantem, gua tukang berantem. Jangan berhenti kalau sampai belum ada yang mati. Tar dulu bang. Lempengan ini saya kagak setuju bang. Apa lagi? Baju putih, celana putih, terus dipakainya saat lebaran. Jadinya kalau bang? Yang ini mati, yang itu mati, grup kita bisa bubaran. Lah iya juga. Besok kagak ada yang manggil. Kagak ada yang manggil lagi, kagak ada orangnya. Mainnya biasa aja. Lu gua ajarin berantem, bukan nembok ame-ame. Ini gimana sih urusannya? Salah bawa anak PAUD kita. Nembok ame-ame. Apa? Bang, kayak nih bang. Nah, tadi kan di dibawa. Tadi kan dibawa mana? Bang, jangan balok beli digetek-getek dulu, banyak dibikin. Terus? Lu punya golok ada diketek, sebentar lagi pala lu gua ketekin. Wah. Bang Abi bang, kalau gua diketekin sebentar lagi pala lu gua kentutin. Wah. Ketek lawan kentut bukan niat. Bang, tendangnya jangan beneran apa bang? Tadi latihan bohongan. Ya ngambek. Ini dibayar pakai duit beneran bang. Oh, belum. Salah itu baju gua. Salah kamar lu. Ini kamar kita, aduh, kamar orang. Udah, jangan pakai golok, gua meriang liatnya ah. Bang, Wah, itu semua kan baru kulitnya. Bener. Saya mau nih isinya bang. Wah, abang pengen lihat dedengkotnya. Gua tentunya bang. Waduh, tadi kan ini cere-cerenya. Iya. Nih bang, saya dari tadi pagi udah nyiapin ya sama juragan. Nih Yang dia mana? nih bang. Ini jawara bang. Lah ini siapa lagi? Bang, kembang kertas warnanya merah. Terus? Pohonnya tumbang di pinggir taman. Jadinya. Abang nggak pantas jadi jawara. Terus? Pantasnya jadi kusir delman.